Don mari tum pini lamajan bangke lahan lo. Si lamajan athi pi bangke ke damtang vosti ke ciklo tarik kep ajo por phai isi rachi tim labangso insiden alama putak lo. Lasi hala bangso ajo ile tu mangjir hukuri ti sopi pan tang thek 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 tung amit thang hemar bungar phe arum ludam choksi alang lipan risim kang tang pen aprana mutikang dalo lasi labang so alam pen jok iltum kadu kawe rong berong thak lapen ke itum along rialu isi bangke okchung hur atum monang ke jabason si mandalo lasi hala bang so aju bang hinia muni tum si alang litum mahem dam lo ino to bangke alang litum mahem alu ludam choksi ilitum mangjir phan apran hamutikang dalo alapen la so long ka serabdun athi bangke alang litum mahem ahong adon duri long kitona bang fu dai no do bulo lasi nona bangke raikom sakhi tum alang liphan tang thek ponong lo pusi birta long lo lasi birta kirip nong tengana bangke alang liphan nep inang gelong lalang alang liphan kinep kang nang jiphan raikom sakhi tum mahem dam lo te bon seta alang li bangke kadjui pu pena jok alang liphan nep long lalang pusi itum birta rip long lo lasi alang limen lake songja rongpi alang like chuki hola so alang li bangke hong along adom dori long ki tondo na banglo hola news long hola ituma angjir ka than hola ti bang ka than di hong inut ki tondo kuma di lasi alang li han lo pusi raikom sakhi etum bangke bangke ponong lo lasi isialam bangke madu pham sita kechok chile do kok pusi dame iltum resim kang tang pen bakupine pen men mat apran andet la puson bangke iltum ki claim nangji aron ke ave lake iltum public atum long ki claim nangji aron kali lake law and order atum phansi hodai vek nangji law and order atum phansi pi vek nangji lasi monit pulodang te isi bangke kadu kawita isi pet laso posi iltum ki chok che bang fu aphan ledo ihotu le thetan pusi dami iltum methang amasi aron che andet pen apran karmut kupine ke theng ke chok jola puson bangke iltum claim long le lasi nangtum kadu kawita comment section long pachini tha iltum mangjir phan apran karmut along kachirabdun la busona bang fu atum phan kuson a punishment ki pipensi iltum mangjir akar jong aning kang samjima lasi alang litung lapuson ke klema bangke isi karbiang long aphan tumon hengno kapaja pason si mandelo athe lake itum karbiak hey monit mithang khe monit itum bang khe phan jong dam movelo lake bang khe phan itum chisong dam si movelo bang khe itum han rita dip sinang nelo lake itum mithang khe monit si lapuson si kai kachibi pulodang te labang ke isi manghum me lapen ke isi okchung jirason si mandet sila pusona tumon lang no lituma rong lituma long ria lo na keja bangke isi ke akimi uang thekali lasi raikom sakhi tum phan da pen ke karbiang long ke theki ding tum phan nelihin benzami chuni ri lo la bang hni bang fu tum phan so dak pen kang sai pi vek nang ji isi bangke kachuro da paji lo hola raikom sakhi tum phan kiri ka chipido ko tum phan di la pen ke jut si bangke ituma akar biang long arlo manpeng ki thenai CM Dr. Tuliram Ronghang phan teme alangli kisum ki phodet hemtu na tum phan kirap kapiju thek kapot alapen alangli lamcha ka chipi tikang thek kapot ning thelo non ke bangjiar ni teme puson thak thak si muni tum phan kirap pi bompo lapen kisung atum phan chira bompo pusi lapen nang par bangke la so akya se phutha ka bangke alangli teme kiri tar li balong RDP dun si ahok kang sai palong i phan radun po pusi ning thelo lapen ahok kang sai palong piwek po pusi ning thelo lasi lahen lo donutum pini la marjan bangke chitong thuna po